Sou, an ech begréissen dech schonn zréck zur Episode Nummer 15 hei vu Splatoon 3 um TL Youtube Channel. Jo, mir maachen eis hei erëm zréck op de Wee vun der Kach-Kéis-Fabrik. Den Eric ass och erëm mat am Start mat Hello Youtube. Mir hate jo lescht Kéier do esou komeschen Deel fonnt, nodeems mer de Bossfight gemaach hunn. Haut kucke mer dann erëm aner Levels ze maachen, och vläit, ech kucken eng Kéier wéi et ausgesäit, dat ganzt Gebitt hei mol e bësse kucken a wat wat d'Levelen ugeet, hu mer och nach eng Partie ze maachen. Mir hu genuch Fëscheeër, dat kann ee wierklech gesoen. Mir mussen eben elo e bësse kucken, fir dann d'Saachen hei fräizeschalten. War déi do Këscht schonn ëmmer do? Okay, da kommen trotzdem nach Fëscheeër, mee ech mengen net méi esou vill. Do ware mer hei nach net. Ech mengen, hei ware mer awer och schonn. Kucken zwar eng Kéier, ob wir dat wierklech net verpennt hunn. Mee op jiddefalls, mir kucken elo mol nei Level ze fannen. Äh, hei zum Beispill ware mer elo mol nach guer net erop komm. Ass dat de richtege Wee? Kee weess et. Also mir hunn eis bëssen erholl, haten elo eng länger Paus och vun der ganzer Opnam, well hei ware mer jo mol guer net, oder dach? Ah dach, do ware mer, okay. An hei uewen hu mer och alles gemeet. Misst de Boss ganz duer gewiescht sinn an da muss ech just nach kucken eppes ze fannen a mol fräi ze maachen. Also mir kucken nei Levels ze fannen. Do och dann och wéi gesot eng Kéier e bëssen erëm alles fräischalten. Sou kritt een dann mol einfach en Anchovium, och net schlecht. Einfach sou dohinner komplett, kucke mer dat vun dëser Distanz hikréien. Kréie mer hin. Dann heescht et emol hei Levels sichen. En Upgrade erëm hikrut. Ups, do hu mer de falsche Knäppche gedréckt. Also ech hunn ëmmer d'Gefill, eise Mister Goofy heescht hee jo, eise Salmini, deen am Saache fëmmt. Deen ass richteg fläisseg. Rëm gutt Fritte giess hei, de Kolleg. Hei maache mer och mol nach op. An voilà. Vläit fanne mer jo eppes fir e Level. Hie fënnt natierlech näischt. Gi mer mol hei eng Kéier erop kucken. Also et ass e bëssen eng Entdeckungstour. Dat hei musse mer nach opmaachen effektiv. An hu mer mol hei Level, dee mer Lauf an d'Leere, ah Labyrinth-Level, okay, gi mer da mol maachen. Si mol gespaant an Dir gesitt, mir hunn nach vill virun eis. Mir hu réischt 2 Sechstel, kann ee soen, gläich emol ofgeschloss. Mir haten de Boss leschte Level gemeet an hei hu mer eng gellen Curling mat Curlingbommen. Orientéierend sinn, dat heescht gëtt mer erëm dronke wahrscheinlech a mir hu lo eng Aart Labyrinther virun eis, eng Aart Këscht, dat heescht duerch d'Labyrinth lafen an d'Zil erreechen an wahrscheinlech mat Géigneren, dat heescht kann ee sou hei erop. Oh. Oh oh. Oh oh. Ja, dat ass net gutt. War keng gutt Idee dat do. Ech fannen et och witzeg dat do einfach esou wéi beim Computer da sou Pfeil-Logins Logins sinn déi Error sinn. Naja, dat do mécht en dann net. Dat heescht mer bleiwe léiwer mat de Féiss hei ënnen um Buedem. Zemools déi do mol vläit eis op d'Broscht huelen an einfach mol liquidéieren. An da lues a lues sech hei ronderëm schaffen. Also wierklech Labyrinthemodus. Hoffen ech emol einfach, datt mer alles fannen. Ech wëll zwar gär wëssen, wéi mer deen do solle kréien. Ähm. Sou, dee Problem ass dann elo mol geléist. Dee grousse Kolleg do ewech ze kréien. An dann hu mer do eppes, wat ronderëm spinnt. Dat heescht och hei ëmmer esou. Weess ech zwar gäre wéi mer dat do soll erukommen. Ech weess net, dat ass, geet dat iergendwéi zou? Ech kucke mol eng Kéier, ech traue mech eng Kéier erop. Dat heescht, grouss Kollegen hu mer elo mol nëmmi. Kucke mer mol e bëssen hei ronderëm ze lafen. An voilà, Labyrintheformat, wou mer eng Kéier eng béis Iwwerraschung krut hunn, wou ech mech awer wierklech froen, wéi mir sollen do op déi divers Punkten do kommen. Ech weess et elo grad wierklech guer net. Mee kucke mer d'Saach e bëssen un. Also et ass och nach net all ze schwéier, well et einfach esou déi Wachposten hei kënnen, déi stinn einfach hier op hirem Poste just, déi beweegen sech absolut net. Da trauen ech elo mol eng Kéier erëm erop. Dann iwwerleeë mer mol, wéi mer do, do kënne mer och näischt afierwen oder esou. Dat heescht och do geschitt elo näischt. Kucken eng Kéier wa se sech ëmdréint. Du kënns och en plus do guer net erop. Dat heescht du muss einfach esou eng Kéier Chance hunn mam Gedréins hin an hier eens ze ginn. Mee jo, ech si wierklech, froe mech wierklech wéi mer dat do sollen. Kréien. Da kann een déi iergendswéis op engem Knäppchen, also et schonn och keng Knäppercher. Sou, den Trick klappt ëmmer mat hinnen. Ähm, mee do muss man jo soen, wéi, du weess wéi, okay. Ech gi mol eng Kéier just erop kucken, ob dat et scho war. Dat ass einfach elo sou eng Këscht. An da kann ee mol kucken. Oh! Oh oh! Dat heescht, elo weess ech da wéi mer dat hikréien. Witzeg. An ech mengen de Problem huet sech da geléist, wéi mer déi Saache kënne fannen. Wat ech just bësse lo komesch fannen ass, ech ginn eng Kéier zréck, dat keng Géigner dann opgeploppt sinn. Ja, du bass, du bass fies, Eric. Dat mer se elo kréien, da muss en och do mat där Plack eben herno schaffen an do eropkommen. Dat heescht, elo hu mer wierklech e Punkt, eng Situatioun och besser gesot, wou mer da musse kucken eens ze ginn. Dat heescht och dat do, geet dat iwwerhaapt? Nee, dat schéngt net ze goen. Mee mir kënnen dat do elo mol maachen. Da si mer mol eng Etage erëm méi héich komm. Also et gëtt engem dann hei dronken. Ähm, do war eben d'Situatioun, datt mir hätte méi vläit missen aféieren, da wäre méi, dat wär méi zu eisem Virdeel komm. Kucke mol hei. Komme mer do esou widder? Jop, do komme mer. Dann hu mer mol déi éischt zesummen. An dann ass et nach dranne gewiescht, dat heescht muss ech säitlech hei schwammen, dem Ganzen eng Chance ginn. Hei misst awer elo kënnen d'Curlingbomb duergoen an hu mer och déi erreecht, déi mer virdrun, also dann hu mer dat, hunn déi och hiert Léisung krut. Ech fand einfach esou witzeg, esou Error, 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 an do ass jo nach méi geschitt. Also et mécht een och e bëssen hei de Geck mat de Computersaachen am Sënn vun, dass net alles wat ëmmer esou klappt. Et kann och Saaches schief goen. Mee e wierklech e coole Level, also e Labyrinth mol eng Kéier op eng aner Manéier da gesinn. Da kéint mer elo hei wierklech muss oppassen, muss wir kënnen och iergstwéi hei rausfalen, sot ech mol einfach am Geck. Misst awer elo alles gewiescht sinn an et misst mer hei erop kënnen an dann ass do hoffentlech mol vläit d'Zil schonn, wie weess. Jep, do ass schonn d'Zil. War e coole Modus. Ass awer elo näischt méi, denken ech. Mee behalen et positiv an Erënnerung, also wierklech e Labyrinth, deen net all ze schwéier war. En hat einfach eng Schwéierkeet an der Mëtt, de Sniper, soen ech emol einfach. Neie Hexer ass iwwregens och mat am Chat mat dobäi, deen hat ech virdru vergiess, well ech ze vill am Spill dra war fir kucken eens ze ginn. Mee op jiddefalls hu mir nach e Level gepackt. Wierklech cool Level, coolt Labyrinth. Hu mer och en bëssen där Eeër fonnt. Sinn elo erëm bei 6000 an ech kucke lo wéi Level dat do iwwerhaapt vun der Zuel hier war. 6, 7, 8, dat heescht do misst nach vläit eng 9 oder sou feelen. Gi mer mol eng Kéier hei eriwwer luussen. Wou nach vill Saache kënne fräispillen. Fisch, Fëscheeër kann net genuch kréien. Also mir waren e bësse sou Entdeckungstour, wou kritt och besser Musek elo en plus. Jetzt kucken ech mol, ob do vläicht e Level nach verstoppt ass drënner. Do ass nach eppes aneschters verstoppt. Gi mer eis da elo sichen. Also nach vill Passagen, déi mer musse maachen. Also ech wäert an dësem Part oder an der Twitch, Twitch-Session, déi ech haut maachen, Op jidderfalls kucken, komme mer do wierklech net erop. Da kënne mer ganz wéit zréckgoen. Ah jo, dat kréie mer net opgefierft, och net schlecht. Ah, do ass awer elo eng Déngs drop. Do kréie mer eppes fir eisen Deko-Shop. Do kréie mer esou een nodenkende Mënsch. E bësse sou eng Aart Referenz op dann esou d'Konschtwierker hate mer jo och schonn virdrun nach mat de Moai-Statuen. Do musse mer déi Challenge och nach maachen. Do musse mer nach alles fräi kréien. Ähm, kucke lo mol do rëm dat fräi ze kréien. Mir leeft erëm erof. Ah, well ech dat do vergiess hunn. Ja, du pass gutt op, Mister Goofy. Dann hu mer dat do nach entdeckt. A kréien dann e Snack-Coupon. An voilà, op jiddwerfalls. Weess ech grad net, ob nach e Level feelt. Ech hoffe mer kënnen nach e Level haut maachen. Dat kascht 300. Ech hoffen, dat misst theoretesch awer denken ech haut duergoe mat de Fëscheeër. Sou, da komme mer mol do erëm erop. Dann hu mer hei nach déi do Challenge ze maachen. Okay. Ja, dat do hu mer elo richteg verkackt. Dat do hu mer richteg verkackt. Ja, dat war blöd, well mer net doriwwer komm sinn. Dat heescht, eng Kéier de Buttek vu vir. Ech mengen, 3 oder 4 Schëss brauche mer do. An da preparéiere mer eis erëm hei drop, fir dat och ze packen. Dat heescht, de Ballon ass scho erëm zréck. Dat heescht, mir wëssen elo, wou et bëssen higeet. Bëssen Zäit loossen an dann mol hei och mat Ulaf. An dann do kucken, séier eropzekommen an Treffer ze man. An dann hei hu mer se erëm allen 3. Da misse mer gläich hei am Krees dru komm sinn. Dajee Kolleg, brauchen all Zäit vun der Welt, hu mer net. An dann si mer erëm dermat ukomm a mer kréien dann eng Schrëftroll. Also ass dat bëssen emol esou eng Aart Challenge, do de Loftballon nozefueren. An hei ass Bergemgern Mierkspréch mat zur Aarbechtssécherheet. Éischtens net dreeme mee d'Eeër raumen, zweetens d'Eeër joen iwwer onbeduecht. Hunn verschidde Leit schonn zur Muskel, dat heescht wann s de net oppass kanns de stierwen. Drëttens, donkel Flut, also wann d'Flut donkel ass, déi ass net gutt, ass op Däitsch besser dunkel, dunkel Flut tut selten gut. Ups, dat do war elo e falsche Knäppchen. Kuerf am Bléck bréngt Gléck. Ass gläich eriwwer, dann werf däin Ee. Also do gesäit een da bëssen op Bergämbär, schéi gemeet, bëssen Tipps an Tricks, elo wësse mer wisou mer ëmmer sou schlecht am Modus waren. Kuck, elo kann ech dat vun do aus, oh freck. Also ech froe mech grad, hu mer all Level gemeet? Ech mengen net. Ech hoffe mol och dat mer nach bëssen ze maachen hunn, nach bësse fräizeschalten hunn, och erëm eng Schwinddeko. An voilà. Sou, meng Fro, Eric, weess du eventuell nach, du bass jo ëmmer déi, de klengen Helferlein hei, weess du eventuell wéi vill Leveln et hei goufen? A falls jo, hu mer se all gemeeschtert oder ginn et der 10 oder 9 just? Na, mussen och emol kucke fir d'Kaart Bléck ze hunn. Dofir is räit ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir si bei 13 Minutten, also ech hoffen, dat mer eppes wéi Level fanne kéinten. Kucken eng Kéier op d'Level, d'Unzuel vun Leveln, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat awer kéint vläit mat just 8 Levels gedoe sinn hei. Na, hatt wëll einfach wëssen, wat mer esou do fräigeschalt hunn. Da giff ech mol hei mol nach fräischalten mat 2000 Eeër. Do net nach eppes vläit hunn. Ne, do geet schonn déi nächst Welt. Sou dat hei, wéi et ausgesäit, awer héchstwahrscheinlech alles gewiescht ass. Sou dat mer an dëse Part, denken ech, nach bëssen alles entdecken. Dann haut awer schonn eng nei Welt kéimen. Ech kucken ëmmer, ech gi mol ganz no vir, well mer einfach do eng Situatioun hunn, wou mer besser en Iwwerbléck hätten. Sou, dat mer dann elo dëse Part hei nach wäerte benotzen, fir dann eben alles ofzeschléissen an afierwen. Do uewen hu mer nach eppes vergiess. De Loftballon stéiert mech och grad. Kucken deen och nach ze kréien. Also ass dann vläit mat bësse Pech just ee Part, aka een, wéi soll ech erklären, eng Folg, ee Level, mee mer géifen dann awer hei kucken dee Level alles drun schléissen, dat mer den Buttek erëm op 100 Prozent gemeeschtert hätten. Sou, an ech hunn iech zu, voilà, do nach Eppes entdeckt, wat mer mol musse wech kréien. Ja, komm nach hinner. Komm hei erof, ja. Da kréie mer dann nach een Sticker. Kartenpäckchen, deen hu mer dann och nach gemeet. Jo, hei geet och nach hin. Kucken do just, wéi kommen den do erop. Sou hei säitlech an do hu mer och nach eppes fräizeschalten. Also ass awer nach eng jett ze maachen. Dat heescht, ech kucke lo bäi 20 Minutten ze bleiwen an wa mer et bis dohinner net géifen hikréien, jo, mat sou Schëss definitiv net. Sou, lo maache mer et. Wéi gesot, ech maachen dee Secteur awer komplettéieren am Sënn vun alles fräizeschalten, wat mer fräi fannen. An nach eng Schrëftroll. Déi vu mir gebaut Lobby huet keng kleng Features, si ass de si ass de Feature. Wann d'Clioen hei net déi bescht Revéierkämpf vun hirem Liewen erliewen, dann friessen ech meng grouss Schéier. Ouni Remoulade. Bäim Klabauter, de Winkerquepp, President an CEO, dat heescht hien ass dofir verantwortlech, dat mir ëmmer Feeler bei der Datenübertragung hunn. Hie keeft keng Serveren, dat ass dat wat s du sees Eric, sou dat mer och d'Schriftroll elo hei komplett hunn, dat war jo déi zweetlescht, dat mer dat och gemeeschtert hätten. Da kënnt eben elo de Punkt wou ech alles muss nach bëssen hei oftatschele géif ech mol behaapten. Dir gesitt do nach déi eenzel Punkten. An déi kënne mer dann elo maachen direkt. Dat heescht Punkt fir Punkt, mir sprangen dohinner an dann, voilà, kucke mer eis ze dréinen an da kucke mer wou dat Problem hei ass. Dat hu mer da gemeeschtert. Hien huet och scho rëm eppes fonnt. Also dat muss och nach alles gecheckt ginn. 25 Ech Fëscheeër, déi huele mer mat. An dann ass eben elo de Part geet nach virun. Weess esou domm gepixelt, awer dat ass feelt. Fir déi Leit, déi elo keng Zäit méi hu méindes, ass kee Problem, wann der Iech vum Hocker maacht, soen ech mol esou. Et geschitt elo näischt méi, mee ech notzen d'Zäit elo eng Kéier ze soen, et ass jo elo de leschte Part vun de Feierdeeg, mee elo Méindeg an de Sonnden a Samsden ass jo schonn Chrëschtdeeg an alles. Op dëser Plaz dann eng Kéier, jo jo, Virprogrammatioun, schéin Splatoon Feierdeeg. Ech hoffe jo mol, dat mer nach den, si schwätzen eben an der Zukunft souzesoen, dat mer nach den, de One Big One do hunn. Dat alles schéin erlieft hunn. An dann äh, tëscht Feierdeeg kënnt nach Paart. Do kuckt mer dann den Intro vum Sektor Nummer 13 an. Wierklech hei all Blödsinn muss nolafen. An hien huet scho rëm eppes fonnt. Dat heescht, eben elo kënnt géint der 20 Minutten de Cut. Wann ech nach kreativ Saache fannen, soen, schneiden ech déi drun. An voilà, mir gesinn eis dann nach eng Kéier dëst Joer. Iesst net ze vill, bleift sprëtzeg, hunn se ëmmer fréier gesot an deem gudden ale Splatoon. An dann sinn ech dann hei mol mat der Voice scho raus. An ech sichen hei nach virun nom Chrëschtdagsiesse wéi et ausgesäit. Bis déi nächst Kéier an ciao ciao. Lo mol nach d'Alterna-Lok, Lok Nummer 2, do misst mol alles ofgeschloss hunn. Da missten och, also ech loossen dat elo lues duerchlafen, domat begréissen ech iech och zréck zum Neie Part vu Splatoon 3, de leschte Part fir d'Joer 2022. Sentimental, nei ëmmer nach e bësse vun der Marie-Statue. Ech liesen elo net fir iech vir, mee der kënnt dat och fir iech duerchliesen. Dat ass einfach d'Preuve, dat mir elo deen hei Deel esou gutt wéi ofgeschloss hunn. Esou gutt wéi, soen ech och, well hei wierklech nach e klengen Deel ze maachen ass. Dee wollt ech eben mat iech zesummen eng Kéier maachen a kucken. Dat heescht, mir ginn elo hei zickzack am Fong hin an hier, fir dat do ze maachen. Schon net hei genuch doen. Okay, da muss man eng Kéier zesumme kucken, wat feelt eis denn? Oder ass wierklech hei vir? Do ass ja alles komplett. Muss mat him eng Kéier schwätzen. Dann gi mol eng Kéier zréck bei hatt. Ech verstinn dat do net ëmmer. Do sinn nach Schätz am grénge. Ah, do sinn nach Schätz am grénge Beräich. Okay. Dann, jo, deet mer leed, dann ass dat e bëssen Iwwergangspart. Dann kucke mer mol, wou de Salmini nach net präzis war. Dass dat elo wierklech dee Loftballon, deen eis nach do feelt. Jo, ech cutten bis ech et fonnt hunn. Also six hours later kënnt da elo, mä keng Ahnung. Sou nee, spaasseg ass dat do net. Habe gefunden. An d'Schof im Check. Wenn wir den packen. Dat sinn einfach just dee war et och net. Gutt, dee Part ass komplett da verschoss op Lëtzebuergesch gesot. Wéi soll dat do dann e klengt Kand erausfannen, éierlech? Also komplett broken. Da leeft se esou erëm erof. Komplett liewensmidd. Na, keine Ahnung, wie ich dich schneiden. Mir alles ënner dem Bofgesicht. Na, hat elo en Ausrufezeeche gemeet. Ech si jo net, war do. Boah, schneiden dat hei einfach den anere Part un. Ah, elo reagéiert en. Dat war nach net dat Richtegt. Ah, ja, ups. Ass do ënnen am Jo, erop brauch ech net méi ze goen, ne? Voilà. War et dat? Spinnt-Deko, jo, wat ass dat do? Wéi emo eppes, okay. Mir hu mer erkundet, jawohl, dann maache mer dat nach eng Kéier elo aneschters. Da muss mat him eng Kéier schwätzen dohannen, ne? Oder? Do muss ech elo wierklech an den, déi éischt, also mir hu jo alles elo erkundet, elo ass ebe just d'Fro, muss ech elo wierklech an déi éischt Welt zréck? Dat si mer. Dann de Kaddo ginn. Ass dat elo wierklech sou? Zréck op d'Basis mussen, fir de Kaddo ze kréien. Et ass jo ëmmer sou eng Aart Sticker dann, dee mir iergendwéi krut. Jo, Tatsaach, du muss ëmmer heihinner da lafen. Do kréie mer dann d'Kaart vum, vun der Carcassabréck. Dat war et da wéi gesot mol fir de Part vu viru Chrëschtdag. Dann schneide mer dat sou zesummen. Et war am Fong d'Zil hei unzefänken. Dann maachen ech lo hei d'Opnam zou. Déck.